Oberini bumani umor only 14 bisip kusi jefro oberino jonmoriwo. Te obre asai mani ulo oberino bini nana shonyoro bini bumaroi kelang tangka. Borok asuke kerei jeri rok kamsri rok sano kisi keplarok sisumui matongo. Oberini masa menai botong mani but AIDS ni bagai serai frono tei tangka. Oberi jefro 9 bisip ni umorengka apro bo rap kaijaka. Arep khaine bo tei ke boya bini nijeni uncle no tei cousin tei relatives ro abari bini rep khaijang mani kogrok no bini nana songno saka but bini nana songbo kerei ni bangai kiri mani bai lasi mani bai akokno hei tongnani naikha abagi obari bo bini ma haikeno 14 BC ni umor wono kaisa premature serai no jonmo rekha tei a serai premature ni bagai serai frono thei thangpaikha tabuk dol rok norok no sasidi aberini lakma bahai engna aberini future bahai engna kebeng mong bai kepeleng struggle bai kepeleng of course menak lama bai kepeleng but last wota mongkha nang sai de man namusu je bini lakma je bini future bumtingkha indol rok angnor no sai tongmani o story engkha opera Winfrey ni story bono o dunia ni joto ni se successful brini bisingo masra hinjagui tongo bono puri dunia ni joto ni se influential brini bisingo masra hinjagui tongo teo brino queen of all media be hinjagui tongo opera Winfrey no confident ni missile bo hinjagui tongo sekangpur bini aro tong thainok puido kerei sumjaknai ri puido kerei tabuk bo bini 42 acre ni paradise land wasi tongo abongkha California wo tabuk bini tongjanai no only kaisaya kebang mano kotor flat rok bo tongo bat bo bahai ke bini lakma no amti khaiman kha bini manak bai keplang lakma wo aboni reason sangkha only amosi jebo jora hamya wo bo kebeng mungwo bo beskango himui tongmani har no mani yawi asuk bini hamya condition wo bo poshak no kerak khai tongkha te bini goals no focus bo khai tongo norok nang o story samani reasons ke only amosi je nangbo realize khaidi nangbo nini lakmano slai mano hinai rang paisa halat kebeng mung aborok mungsa meter khaya meter abosi khaibo je nini rang paisa kri jorao bo nang bai ke nini goals no keplang khaima bai ke unfavorable circumstances ni jorao bo positive result no achieve khaima bahai ke hamya jora ngai tongui bo shak ni sai tokma ba shak ni jora no slaima tamon hinke nung kaham jora kaham opportunity kaham support no naisingi tongkan ke nothing will possible if you want change then you must change hambai dolok no o video no pai thak jora nai tongma bagai noroni lakmana slaina bagai ang salbrung no sai togui tongo abagai o channel no subscribe khairi di tei video no like comment share khainani tapok di hambai